Hermanito, buenas tardes, ¿cómo está? Bien, gracias. Hermano, ¿me podría decir su nombre, por favor? Sí, mi nombre es Anastasio Sanik. Hermano Anastasio, ¿me podría decir dónde nos encontramos en este momento? Aquí nos encontramos en las oficinas del apóstol Leyes. Amén. Cuénteme algo, hermano. ¿Por qué vino usted con nosotros la primera vez? Bueno, la primera vez vine con ustedes porque oí el mensaje que tienen en la radio, que ayudaban a arreglar los créditos, entonces por eso vine. ¿Y cómo le ha ido? Pues mejor no se puede, no me quejo, la verdad que he encontrado buenas personas y Y en siempre lo hay, que es, y en lo que es el servicio de crédito que le estamos proveyendo, ¿cómo le hemos servido? pues me han servido muy bien y me tratan muy bien como que yo fuera aquí como que fuera trabajador o familia de acá. Hermano, ¿le hemos podido eliminar alguna cuenta? Sí, ¿Cuánta? me han eliminado más de $25,000. Wow, ¿y usted lo ha visto? Sí, lo he visto por los récords de crédito que he recibido. Amén. ¿Está contento, hermanito? Feliz de la vida. ¿Nos recomienda? Sí, claro que sí, deberían de venir a ver porque uno no confía de tantas personas que no hacen el trabajo, solo le quitan el dinero y pues uno ya no confía, ¿verdad? Amén. Yo creo que vengan a ver y como dice Dios, ¿verdad? Que por sus frutos los conoceréis y solo mirando, pues ustedes comprueban si es correcto lo que está diciendo. Muchísimas gracias por testimonio, hermano. De verdad que fueron muy bonitas palabras. A todos los hermanos que nos están escuchando, el teléfono de nuestras oficinas es el 1866-808-4747. Una vez más, es el 1866-808-4747. Hermano Anastasio, muchísimas gracias por su testimonio y que pase muy buena tarde. Gracias.